Tuh ada Rojali sama Nyanye. Hah? Dadang Kang Somai datang. Ih, males banget. Ya udah, temuin dulu aja sebentar. Empok, Aye kan ada janji tuh sama Ali. Nah, kalau Empok sayang sama Aye, tolong ya bilangin ke Babe kalau Aye ke warung. Terus Siti mau lewat mana? Punya modal apa lo berteman sama anak gue? Lu siapa? Anak gue siapa? Bang. Lu siapa? Nih abang, ngomongnya baik-baik aja, sabar, kalem. Mas. Oh, mulut lu di situ. Abang kagak tahu. Posisi muka lu berantakan. Ini juga ngomongnya udah baik-baik. Kalau abang kagak baik, ini anak udah higi, Bang. Apa yang perlu kita hajar nih, Tuan? Kita gibeng aja, Tuan. Ngasal digibeng aja zaman sekarang ya. Walaupun kita bener, kalau kita mukul orang duluan, sama aja salah. Ini tuh pembicaraan laki-laki. Pokoknya ayah kagak mau, anaknya berteman sama nih dua orang. Kok kita? Maksudnya berteman sama si Ali. Be, kan Ayah cuma temenan sama Ali. Babe kagak peduli, lu itu anak orang paling terpandang di kampung ini. Jadi lu kagak boleh berteman sembarangan. Gua kagak mau lihat lagi muka lu. Pergi lu. Kok kita sih? Maksudnya lu pergi. Apa lu nengok-nengok? Mau berhenti lo? Ah, abang. Dua centeng. Pokoknya lu awasin tuh anak gue. Dia kagak boleh ketemu sama si Ali di luaran nanti. Terus lu jagain di rumah. Kalau si Ali datang kemari, lu gonggongin aja. Ngerti? Ngerti. Bete, bete, bete. Kenapa sih Babe selalu melarang aku main sama Ali? Kan Babe orangnya keras dari dulu. Udah, nurut aja ya. Tapi Ayah itu lebih suka main sama Ali, Pak. Soalnya dia itu lucu dan asik. Imut, keren, dan idaman. Apaan sih, Bibi? Aku tuh cuma temenan sama Ali. Bibi sujon banget sih. Lah, yang bilang Siti demenan sama Ali siapa ya? Tapi nada suaranya Bibi kayaknya gimana gitu. Udah. Mendingan Bibi ke dapur, gih. Ngapain ke dapur? Masak udah, cuci udah, ngomong sama tikus aja udah. Ya udah sana, Siti lagi galau, malah digadoin lagi. Godain, bakwan kali digadoin. Udah, jangan sedih. Gua tahu perasaan Siti. Pokoknya Pak Kades harus ngerayu nih warga agar warga di sini mau ngejual tanahnya rendah. Jangan harga pasaran. Itu yang agak susah, Pak. Ntar warga juga gak akan mau. Aye kagak mau tahu. Itu udah tugas Pak Kades. Kemarin kan Aye yang bantu ngebiayain Pak Kades buat jadi kepala desa. Sekarang gantian dong. Rencananya di tanah ini nih, Aye mau buat peternakan buaya. Karena pan, Aye mau usaha jaket dan tas kulit buaya. Bukan usaha ayam potong ya? Ayamnya itu bakal makanan buaya. Udah kita saling bantu aja. Kalau begitu mending dulu yang nggak usah dibantuin deh. Ah, baru ngomong sekarang. Kemarin kemana aja? Ini dia nih. Husni. Iya, ada apa, Tuan? Lu abangnya si Ali kan? Iya. Tolong bilangin sama adek lu, jangan berteman sama si Siti, kagak level. Bilangin juga sama anak Tuan, jangan main sama si Ali. Nah, pakai nyeramahin gue lagi. Gue udah bilangin, lu sono minggat lo. Wah, misi Tuan. Pokoknya sebulan lagi ini tanah semuanya mau ayah bayarin. Kenapa sih lo, Li? Ngelamun aja. Muka lo butek banget, udah kayak kali Ciliwung abis kena hujan. Apa bang? Kalau ada masalah tuh cerita sama abang. Kita kan tinggal cuman berdua. Ya babe kita aja udah kagak ada. Susah sama senang ditanggung kita bersama. Ayo tadi diusir sama babenya Siti. Ayo sedih nggak bisa main lagi sama anaknya. Lupan udah tahu babenya Siti itu emang sombong. Dunia aja masih ongkong mau berteman sama anaknya. Kita tuh kudu nyadar diri. Kita orang miskin. Kita harus berusaha lebih keras biar bisa dipandang orang. Ilmu lu harus lebih tinggi. Kerjaan lu harus lebih rajin. Satu hal lagi yang paling penting, ibadah lu harus bagus. Baru deh kita bisa dipandang orang. Sabar. Iya bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Rojali, anak juragan dodol apa kabarnya? Baik, Cang. Alhamdulillah. Nih, ayo bawa dodol duren buat calon besan. Sitinya ada, Cang. Ada, baru datang udah nanyain Siti aja. Maklum, Cang, kangen. Kan udah sebulan gak ketemu Siti. Lagian Rojali kemana aja sih? Biasa kan seminggu sekali kemari. Ah, Kemarin belajar dari Jerman, Cang. Bikin kapal-kapalan. Oh, makin hebat lu sekarang. Ya masuk dulu yuk. Ayo, ayo. makin seger aja. Silakan duduk. Tapi maaf, kursinya kurang atuh, lagi direnovasi. Hebat bener bangku aja direnovasi kayak rumah. Ya udah nggak apa-apa, kita duduk berdua aja biar kagak bayar. Emangnya naik angkot. Siti, tuh ada Rojali sama Nyanye. Hah? Dadang Kang Somai datang. Ih, males banget. Ya udah, temuin dulu aja sebentar. Empok, Aye kan ada janji tuh sama Ali. Nah, kalau Empok sayang sama Aye, tolong ya bilangin ke Babe kalau Aye ke warung. Terus Siti mau lewat mana? Tuh. Hah? Jendela? Hati-hati. Aye harus ke kota. Aye pengen jadi orang sukses. Aye nggak mau jadi miskin terus, dihina terus. Ngagetin aja lu. Hah? Ngapain sih tadi ngelamun? Pasti lagi mikirin omongannya Babe Aye ya. Kalau iya maafin deh. Sebenarnya Babe Aye itu baik kok. Sebenarnya Aye mau ke kota. Makanya Aye ngajak ketemuan di sini. Aye mau berpamitan. Ngapain lu ke kota? Aye mau jadi artis. Hah? Artis? Artis papan atas apa artis papan penggilasan? Jangan nyepelin lu. Nanti kalau Aye udah jadi artis, lu yang ngejar-ngejar Aye. Ah, mimpi lu. Beneran kan mimpi. Ntar kalau Aye udah jadi artis ngetop, Siti ngejar-ngejar sampai teriak, Ali, tunggu. Ntar Aye ngeliat, siapa lu? Ah, belum jadi artis aja udah sombong. Makanya jangan nyepelein. Emang kapan sih mau ke kotanya? Sekarang. Hah? Sekarang? Ih, kenapa kaget? Nggak apa-apa kok. Dadakan bener. Ya udah, sekarang Aye mau pamit dulu ya. Jangan lupain Siti ya. Iya, Aye nggak bakal lupain Siti. Aye kan cowok idamannya Siti. Ya udah, Aye pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.